Nyob zoo, tag kis no ces kuv ho yuav los mus tham me ntsis txog uas Nvidia dua thiab es nws mus partner nrog cov uas ib co program los mus ua AI thiab no ces kuv coj peb mus saib qhov ntawd thiab mus tham txog qhov ntawd. Tej zaum ib chim los yog tag kis tej kuv muaj caij no yog kuv yuav los mus tham me ntsis txog uas AI, AI ho yog dab tsi thiab ua dab tsi no na. Ces tab sis zaum no no ces kuv mus tham txog Nvidia los mus partner nrog cov uas ib co program ua AI ntawd thiab no ces thiab qhov no thiab kuv tsis paub tias kuv yuav tham ntev li cas, qhov no yog tias muaj sij hawm no ces kuv tseem yuav tham ua ib qho ob qho ntxiv thiab. Ces peb mus saib tau. Thov txim thiab uas yog nej ho nyiam raws kuv thiab no los ho pab subscribe rau kuv tshooj thiab. Ua tsaug ntau na. Ces qhov ntawm no ces yog uas Nvidia, lawv hais no mas tias Nvidia Isaac AI robot platform announces many partners no ces nws ua partner nrog uas ob peb qho ob peb co na. Xws li Boston Dynamics Collaborative Robotics thiab cov no los mus rau Covariant, Sanctuary AI, Unitree Robotics thiab lwm qho thiab. Kuj hais tias puag thaum ub li kaum tawm xyoo dhau los no, Nvidia tus nai nyob hauv Nvidia los yog tus tshawb tus ua lub Nvidia no tawm na, tau xa qhov uas DGX AI no, supercomputer no mus rau OpenAI. Li kuv thaij uas yog kuv yuav los, yog kuv muaj caij kuv los tham txog AI no ces yog kuv tham txog OpenAI ntag. Ces thov txim na, cas kuv lub suab pheej muaj ntsis tu li no. Ua ces Nvidia no muab qhov uas DGX no rau OpenAI tau kaum tawm xyoo dhau los no ces zaum no ces OpenAI ua tau zoo lawm ces tej zaum lawv tej ntev mus tom ntej no lawv yuav los mus ua, ntev tom ntej no mus tej zaum lawv yuav los mus ua los yog lawv twb yeej pib ua tej, muaj tej qhov tej qhov yeej ua lawm, ua rau, ua AI los siv rau hauv tsev, rau tej hoob kas, los yog tej liaj tej teb, tej chaw ua hauj lwm, hoo maum tej ntawd. Li no ces AI yuav los mus ua tej no lawm. Tej zaum AI no, qhov no mas tej zaum ob hnub kuv twb nco qab pom tias large language models no na. Ces lawv yuav los mus ua kom nws to taub txog uas tib neeg thiab, xyaum txog tib neeg thiab ho xyaum txog robot thiab, kom lawv to taub rau txhua qhov txhia chaw li no los mas. Ces qhov ntawm no yog kuv ho mus tham txog tias Meta Platforms los yog Facebook no, yog npaj rov qab mus yuav uas Nvidia cov uas graphic chips los yog GPU, AI GPU ntawd no na. Ces peb ho mloog seb lawv ho hais li cas ntxiv thiab. Qhov kuv pheej tso no mas yog yuav Nvidia cov stock, kuv thiaj li los mus tso hais tias neeg yuav yuav li cas Nvidia los yog AMD no nkawd lub stock puas ntxim yuav nce zoo no na, ces kuv thiaj li los mus tso cov uas yam li Facebook los mus yuav los yog Microsoft tej no los yog uas Apple los yog los mus yuav Nvidia cov uas GPU los yog AMD cov uas graphic card thiab GPU ntawd no na. Ces kuv thiaj li los mus tham me ntsis txog cov no tias tej zaum AMD thiab uas Nvidia nkawd ob lub stocks no nws tej zaum nws yuav nce no, kuv thiaj li los muab cov uas no tso rau peb tau saib hais tias neeg yuav li cas ntxim yuav nce no na. Ces qhov ntawm no ces Meta Platforms no mas yog Facebook li pheej hais os, ces nws yuav yuav 350 phav Nvidia cov GPU no, ces 350 phav yeej ntau heev na. Ces Facebook no mas nws yeej ua nyiam yuav Nvidia cov uas GPU heev os, yog cov H100 no na. Yeej nyiam yuav heev, yeej muaj puab vas tias yeej nyiam yuav heev ces koj lawv hais tias tej zaum lawv yuav txog 600 phav qhov H100 no, GPU no thiab na. Ces nws yuav Nvidia thiab ho yuav los ntawm uas AMD no thiab no na. Ces AMD thiab uas, ces AMD thiab uas Nvidia nkawd no tej zaum nkawd yeej yuav mus tau zoo os. Ces li kuv hais kuv twb muab kuv cov nyiaj los tso tas rau Nvidia thiab AMD nkawd ces tsam no tsis muaj nyiaj thiab tsam no zoo li tab laj ho nce siab zog thiab ho tsis xav yuav lawm thiab no ces cia saib mus seb uas nkawd ho puas ua tau zoo. Yog ua tau zoo no ces tau nyiaj, yog ua tsis tau zoo ces poob nyiaj xwb. Ces zaum no ces Facebook lawv tseem tab tom yuav los mus kho ua kom lawv qhov Facebook no zoo tshaj ntxiv xwb no na. Ces lawv yeej yuav tas los zoo li tas los tsis sub no lawv yuav ntau npaum li no, qhov no qhov yog hais saud xwb os. Xyoo 2000 ces Facebook no thiaj li yuav tau 150 phav qhov GPU los ntawm uas Nvidia xwb ho Microsoft thiab Google thiab Amazon thiab Oracle lawv cov no ces lawv yuav tau ib leeg yog yuav tau 50 phav qhov xwb no na. Facebook thiaj li yuav tau ntau tshaj. Ces Nvidia yuav ua kom tau ntau dua li Nvidia niaj zaus ua tas los no no, yuav ua cov no kom ntau dua seb xyoo tas los ntawd lawv ua peb lub hlis xwb lawv twb ua tau 300 phav ntau dua. Lawv twb xa 300 phav lub uas cov zoo li cov no tawm lawm no ces lawv tseem ua kom tau ntau dua thiab no na. Ho Facebook los lawv yeej yuav npaj kho kom lawv lub uas qhov platform ntawd zoo tshaj ntxiv thiab. Ces Microsoft los ib yam thiab. Microsoft thiab Facebook nkawd yuav cov uas Nvidia cov GPU thiab lawv ho yuav uas qhov no yog AMD cov. Ces Facebook nws yuav ua kom nws zoo no ces tej zaum uas tsam no mas cov tab laj muab nce siab zog na. Ces saib Facebook li saib nce li cas lawm. Muab hais los yeej tseem tsis tau nce siab thiab os, tseem tab tom zoo yuav thiab xwb, yog muaj nyiaj na, tab sis tsis muaj nyiaj xwb ces tej zaum uas Facebook los yeej yuav zoo os, ho AMD thiab ua Nvidia lawv los yeej yuav zoo, yog muaj nyiaj yeej tso rau Facebook thiab. Facebook kuv yeej tso thiab, kuv tso me me xwb. Kuv tso ntau zog, tsis muaj nyiaj ces tso ntau zog rau Nvidia thiab AMD nkawd ho tso me ntsis rau Facebook xwb. Ces ho rov qab los tham txog Nvidia, ib qho article txog Nvidia dua thiab. Nvidia ntau, tham Nvidia muaj, hais txog Nvidia ntau heev, tau kuv pheej los mus hais txog no, ces qhov no los mus hais txog tias ua li Nvidia puas yuav mus txog ua 2 trillion nyob rau 2025 no no na. Ces peb ho mus saib qhov, saib lawv hais li cas thiab. Hais qhov no xwb ces hais txog Nvidia xwb ces tej zaum hais ntau heev lawm. Ces lawv hais xyoo tas los no xwb Nvidia, 2023 no xwb Nvidia ua tau 240% kaum zaus ntau, kaum zaus ntau dua ua S&P 500. Ces qhov uas Nvidia ua mus tau zoo no mas yog nws muag tau, nws muag nws cov khoom ua AI na, AI chip no na, muag tau ntau heev thiaj li ua mus tau zoo. Xyoo 2025 no lawv hais tias seb nws puas ncav, puas mus tau txog 2 trillion na. Ces tus nai ntawd tias yuav tsum mus tau xwb. Ces qhov no tias ua li 2025 no cov AI no puas mus tau zoo no ces tus nai uas Jensen Huang no thiaj li uas tias yuav tsum mus tau zoo. Rau 2025 no, ces cov neeg uas los mus rate qhov uas Nvidia yuav thiab tsis yuav no ces cov neeg tias strong buy ces yog muaj peb leeg, peb leeg hais tias muaj ib co ces yeej ok, muaj ib co ces tias kom txhob rawm yuav, muab tuav cia xwb. Lawv tias tej zaum qhov lawv paub mas zoo li ntxim li nws yuav nce txog rau 150 no ho ib txhia xav mas tseem xav hais tias tej zaum nws yuav nce mus txog rau uas 1200 no thiab. Ces hais txog Nvidia thiab AI ntau heev ces cia tham li no xwb es yog uas li kuv hais, ib pliag yog kuv muaj caij no ces kuv mam li los mus hais txog uas AI yuav zoo li cas rau tom ntej no rau peb lawv hais na. Qhov clip no ces kuv hais li no xwb. Yog nej ho nyiam saib thiab nyiam caum kuv thiab no los ho thov pab subscribe rau kuv tshooj thiab. Mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.